Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya mono omwanchi omoriko na gotegerete ase Nikia Ndizi TV na rero iga nomoroberi bwe chigosori eyemo ase eyemo korwa chinsemo chia Nyaore Grounds togosanga eyemo ase eyemo amo ne etimu ya Mayaka Foundation FC ne etimu yakinire ase obwango sana goikera bono iga ere ase eligi ya Nyanza Regional League ase entunda entang'ani Ntobe ensemo eye twemanyie amange igoro y'etimu ekorwa ensemo ya Bogetutu, Chache South, batebie amange igoro y'esabari ya Bokira mpaka aiga. Inyora chinsemo chia Facebook tonyora goetera Ndizi TV News Digital, chinsemo chia YouTube Ndizi TV News, ensemo y'emetandao www.ndizitv.net, chinde chinsemo chiria chie website, SMS line, nero igoro abwo ase screen yao, amabori ao onsi pi ebirengererio biao bionsi binyare koba kogosanga naitwe igo. Mbuya mono sana Ayusa, ndoche ere marogoba engiya sana ndoche abamura bare getiki boikeranu sana, naki ekonyarekana? Abamura aba omanyete igo twabangete ng'a nkwe ngochia bare berigeria, naende ntobagani tibache ase amasoesi. Bono tokarora ng'a marogoba riria barosire because football is a game of fun, barure chigasi chiabo bacha iga twakora amasoesi twanya koba togoenjoy. So eki naki gekogera bakoba in numbers ase amasoesi. Mbuya mono sana, eri neriogi ria Head coach gose omworokia omonene bw'etimu ya Mayaka FC, ase efaida ya baria bakora ritang'ani buna bakobatebia erieta riao, naende ake nkorwa nsemo ki chiria okorwa na ande amang'ana ao y'omopira. Inche ase amareta nkorokwa Dennis Ayusa, inche head coach ya Mayaka FC, nkagere Bonchari lakini ngokora egasi Kitutu Chache South ase Bogeka ward ase etimu ekorokwa ng'a Mayaka FC, eke nakio egetii kiabo home ground. Mayaka iga ere ang'e korwa iga Ititi, noo yachakerete, twachagete county league bono igo tore regional league. Mbuya mono sana, korende ase efada nimaete abange tori rieta igeni ase amang'ana y'enkuya. Engaki eyemo nkwarenge goalkeeper ya etimu ya Shabana FC goika konyetire korwa ensemo ya Division One konyesoa eligi ya National Super League. Engaki eyemo okaba egoalkeeper ase etimu ya Gusii FC amo na gocoach chitimu chinyinge. Timanya enki riakwererete aye ogateba goika otransition korwa active player nyare koba ecoach. Omopira oyo buna nde ase obogima bwane noro obeire omuya ase inde ase eng'encho noro nsometi noro ng'ete scholarship in high school, in college mpaka ngakora. Naende ekero nabeire ase omopira oyo nabeire nko meet even friends, I met people, so nainche nkarora ng'a mbuya mono ebichana ebi korwa inse because nabeire ekielelezo tiga nyare nabirobio kobiorokereria binyare konyora mo matunda ayare ase omopira. Naki kiagerete ngachaka nkaba ecoach nkaba aspired nkaenda nka train rinde ngachaka egasi. Andake timanya naki onde nyarekane konyora oboamate konyara koba gokoba ecoach ya train eria ndake CAF D, gotiria korwa chinsemo chiria chia CAF D ekerengo keria egetano giogokoba ecoach goikera bono iga, naki bono oboamate bwabo na Mayaka boso bosoananete. Oboamate bwabeire obuya sana ase eng'encho eye ne etimu yachaka county league esisoni eyemo naende bono egatira. Bono obwanchani obo nabo bokoba igoro ase eng'encho ne chitimu chinke sana chigotaka naende chiatira eligi. Eki naki bono kegerete mono naende bono abamura aba kobabeka amo obwanchani mbore ase etimu na nkorwa ase officials, yaani nokorosia oboamate obuya na abanto aba rinde banyare gokoa amatokeo. Naki mogomeranete nabarabwo? Mayaka FC bono igo yanyorete narenge ase etimu ekorokwa Ema Moja. Before nagakochi rititi etimu yarenge bogeka ward erinde ekanyara gosira because nchiabwate sponsorship. Inche because naenderete na coaching yane nkaenda isiko iga aria, bono ekero Mayaka yachagete ase bogeka ward, bono bagachaka korigia ecoach. Bono ase inche naroseti rigiya erieta rigiya ase bogeka ward korwa ase etiti yarenge ororo, erinde bakanyara kondigia ng'a yaya ecoach nere yarenge ororo tiga ekore ki? Tiga eche iga iga. Erinde bakandigia bagantebia gaki otare gocha okore egasi, inche nkarora ki naroseti erieta rigiya tiga nkore ki? Tiga ng'irane. Nabo banyorete igo. Igo tebe ase amang'ana y'omopira, gotwara oborori obuya negento ekiya. Yes, korosia erieta ande onsi ase ogochia gwakora egasi engiya, nogenda kaa bagocha gokorotera naki yaya. Omonto nare okorete egasi ore omuya iga iga tiga ngotomera. Ndake mbuya mono sana oyio amekaire buna Dennis Ayusa omorokia omonene ase etimu ya Mayaka FC. Korende bono igo buya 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 omwaka ki oyo Mayaka FC echagete na ndake ekero ochagete konyebwata engaki eyio konyora ebineno bire konyora yagosoire ase county league. Mayaka FC igo yachaka 20 Omwaka oria oeta igo yachagete ase buna chitournament, yaete ekaba etournament egaaka ase eward, egachora abachezaji. Ekero bono twachora abachezaji aba togachaka eligi omwaka oyio kegima. Togaaka igoro tokaba tokonyora goaka number one korwa ase ezone yaito, toga qualify gochia regional league eywo ere omwaka oyo. So this is the first time tore ase regional league. Ndaki aye ne coach engeni ase etimu eye gochaka ne etimu engeni timanya ndaki ase coach engeni eye ndaki ekorigereria nkeri abwenerete akore riagosoa ase etimu etimu engeni erinde atware okoigwana okuya na abagosori na abaikire na ekerengo. ekerenge ekerene ase eligi ende yonsi konyora chipoint chiria chinyinge pi oranyore, gekonyarekana onyare koba gokobua eligi. Ritang'ani in football, in football industry bagotwara experience yokomanya naki ogochaka etimu because etimu enke nigo okonyora abachesaji bare abageni pi, officials igo bare abageni, so mpaka otware obomanyi bore ime mono, naki ogochi kobanga abanto aba at least office na players banyare koba amo erinde bakoe amatoke omonyare go qualify. So okoba kwane ase omopira for a longer period na kwagerire nkanyara ko manage ase etimu eye yarenge enke. Batabire nabagosori barenge chitournament ase ekenyoro ekenda eke chitimu korwa ensemo ya Bugeka Ward chiabere ase eligi nchiri nyinge mono sana gati abwo etimu ya TTFC nindo chingaki amo inkorora gogwakia ase egetii eke eke kware gwakia amo na Nubian Kings gati ye chitimu chinde korende bono etimu eye koba nere etimu gati chitimu chiri chikororekana korwa ase eward eye ya Bugeka timanya abagosori nkorwa nsemo ki eria bakorwa na ebinyoro ebi gose abande barabwo bakorwa korwa chiward chia isiko. Abachesaji bono iga tobwate currently bonsi pi bakorwa Kitutu Chache South, abange babo bare bogeka. Abake igo bakorwa korwa North kiagera omobaga iga ore inse iga, na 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 korwa Nyosia Mumbu aywo ere Boguseru. So aba bonsi pi bare from Kitutu Chache South, onde taiyo okorwa are. Naki bono ekorana na amasoesi bono agokora ki? Agocha atobere rahisi ekero togotrain. Mbuya kianda ki kera etimu ande akere ase ekenyoro ere ase eward na abagosori baba ebare korwa ekenyoro keria mbabakerie koba ekoa abasaa aba batware egento gekobarenta amo korana na ebinto biria bare bare koba bagokora ebing'ao onye mbare kobagetie buna bare bono iga iga. Ritang'ani etimu eye ya Mayaka FC buna intwe bono iga ebinto mbire tobwate biko attract these players bakonyara gocha. Like now ntobwate medical cover, omochesaji aise koumia agete iga iga, igo tokomoira nyagitari. Toise kogenda omopira gose friendly aumie bado tokomoira nyagitari. Komenta na buna arware ere omonyene, igo tokomoira nyagitari. Neba nkarenge neba ntobwate mopira. Naende ntomentete mpaka ng'a nonya na omoibori oye gose omwana oye naigwe bobe nabo togokora ki? Tokomoira. Bono eki gioka egekogera ng'a omochesachi obe assured ng'a ninde covered medically korwa ase etimu. Kabere, transport ekero tokogenda omopira intwe ntori gochanga, intwe gogocha amazoezi, egari ngocha ere yakoira omopira twaragera buya, twaenda twaka naende twaensure ng'a aria ase twakorusia twakora ki? Ntwakorire ntokore buya. So ayio gioka nkogera kere ng'a abachesaji baba motivated, babe encouraged bache amazoezi, banyare goaka omopira. Nimaete ande ake nonya korende gosanga amange igoro ya obokoreria iga ase etimu ya Mayaka FC, mbaro bararenge komanya ndaki o- ekerenga kende gionsi obuya bwaye bore ndaki aba baria bachagete ekerenga eke mbarabi, mbaria bachagete Mayaka FC gose abanyene Mayaka FC. Ritang'ani ntobwate patron okorokwa Morris Omwenga, nere oisaransete inse akarora ng'a ere ochire chinse chiria chia isiko iga aria. Agaaka esabu akarora ng'a ere nki arairanie back to the community. Akarora ng'a korosia etimu eye nabo agoikera abanto erinde anyare konyora abachesaji aba, abairanie back to the community arosie etimu erinde baake omopira, mbaro tobwate like now the baria bakora amatemo a class eight nkoba sponsor tore bagenda chisukuru like now St Joseph's, abande mbare toire Nyakoora. Komenta nabwo naende ekere gwakorire esukuru like now secondary onye ase college kero goetete, ngokoira tore like now in Nyaore Polytechnic, some of the players abagocha bagaka omopira iga iga, mbare baete chikosi bagoaka iga iga, so we are sponsoring them apart from football banyore egento kerache kobakonya ase obogima bwabo. Iga ase etimu ya ebinto na ebinge togokora ki? Tokobakonya, tokobakonya mono goetania abwo. Chitimu chiro chinge sana chigochaka na keria gekoera chitimu ande ake kobagekana, na ekero oboteneri botari obokong'u gose botori koreta ababwatani bonsi gose consultation ase oboteneri bwa timu ende yonsi. Timanya nkeria orakwanere igoro ya oborai ase etimu ya Mayaka FC. Ritang'ani ase etimu yaito ya Mayaka FC, egento kegerete mpaka toikere ase tore iga, structures ntobwate and roles ntobwate ase etimu. If you are a patron, ntobwate your roles riria chiagokora aye omonyene. Ogocha like a team manager nabwate erole yaye agokora. Technical bench yaito buna bono ecoach na my players naintwe ntobwate erole yaito togokora. So okonyora ng'a kera omonto iga are ago stick to his roles, onde taiyo onde ogokorera gasi ende oyonde. Igo okonyora ng'a bono intwe gotwechagete tobwate omobango, rigoso naritoke ntomanyete ng'a rigoso eri riatokia ase gete, igo tonyara gocha twarekebisha rinde twagenderera. So eki nakio gekogera bono togendererete mpaka ase toikeire bono iga. Nimanyete ande ake gotwara etimu buna eya chinsemo echi chia boeka nento gekogokia sana abaika korwa ase ensemo eye timanya ande ake ititi yarenge ororo ititi egakwa bono iga naende abaika banyorire etimu naende baranyare koba bagotioteria bagoteba ere ere entimu yaito Rikirio rerere igoro ya response ya abanyakenyoro b'ensemo eye ekero mobwate chigosori mono mono chigosori chiainka. Ritang'ani amashabiki aito iga iga na abanyakenyoro bonsi igo begogeti mono etimu eye ya Mayaka FC gotoka iga iga ase eng'encho na abana babo bagoaka omopira nonya ekero bagocha gete iga tobwate omopira nka iga iga igo bagoichora mono ase eng'encho bagocha abana baria babo nabo bagokora ki? Bagoaka omopira abaibori bagotiga chigasi bacha korora buna abana babo bagoaka omopira. Ekiagera bagoaka omopira omuya nonya discipline isiko iga iga abande mbare kware konyora ng'a bakogenda bachi goaka chinkanda abande ba. Labda amarwaro ase ebinyoro bakogenda. Bono omopira oyo ogerire abange batigire ebinto ebio, bachire iga ase egetii kwegokia. So eke negento ekiya kere ekiya ase omogeka oria ore ang'e iga iga. Naki ekero bono okonyora ng'a support enyinge tobwate korwa ase abaibori, nonya na omogambi noo bare naintwe amo chief, because nonya na ofisi tobwate ere iga aria goika ward, Igo ere esemo ase chief's office because bamaete ng'a egasi eri togokora iga ere engiya mono, so they are supporting as much ase bakonyara. Nimanyete ensemo eye tore ntobwate eserekari y'ense ime ntobwate andake omo MCA bwe eward ya Boikomekeri buna Richmond Manami ase amatuko amere arure andake gati y'ababwatani korwa ofisi yaye bakoba iga timanya aro omanyete mwatwarire andake na abarai b'ense ime eye mono mono andake Richmond Manani na ofisi yaye ne naki naki bwabeire. Omwamusi oito naro amo naintwe, twabeire naye, twabeire komo ase buna twachagete egento eke mpaka bono iga. Nonya ekero tware kolaunch etimu eye, nere orenge omotang'ani ororo, nere ore koenda nonya ne chitrack suit. Komenta nabwo, oyore personal assistant yaye is now our team manager. Bono kende gionsi gegokorekana, nabo akonya komomanya kera engaki kwanyora ng'a obwamate boria tobwate between ofisi ya omoMCA na intwe, iga ere amo. Ekero egento ekiya sana ndake onye mbone okobwatana naitwe aiga negetaseni kia Ndizi TV omoroberi bwe chigosori na inche Captain 001 togochia ase amakorwa eke negetii kia Nyaure Grounds naki egetii gia nka ase Polytechnic ya Nyaure korende ase bono iga etore aiga ase enchera etimu ya Mayaka Foundation FC nabo bagendererete namaigerio abo gosibwa chigosori chiabo na ebineno biabo ase ensemo ya Nyanza Regional League togendete kwererwa amange ndake na Dennis Ayusa oyio ore Omobwatani ase ensemo ekore ki buna kera egento kegoba kegoikerana korwa ase ensemo eye. Timanya aro etraining ground eye yabakonyire ase amaigerio aino keboikeranu. Yes, egetii eke igo kere ang'e nase abachesachi aba akorwa, naende kabere esukuru eye ntobwate oboamate obuya, bagatoa egetii eke, bono gekonyara ng'a omochesachi nabo agotumia chidakika isano gocha egetii okore amasoesi naende oirana. Bono igo kere ang'e mono, ang'e nase togokorera amasoesi. Mbuya mono sana ndake abwo notogoikera omoerio bw'ensemo entang'ani ase ensemo ya kabere. Tosange amange nere Dennis Ayuso atwerere amange igoro ya etimu eye naki esabari ekemenano kiabete gotang'ana ase ensemo ya ezone gose epool barenge ime ya County League kwenda ase chi play-off timaeti ngotebigwa buna ndaki egekombe nkenaniri nabo batebi na ase egekombe getananetwe chinsemo chiria chiatendire ase obonyankonko bwa eligi ye county ase entunda yaeta tokogenda omotego moke igoro ensemo ya kabere togenderere kwemanyia amange igoro ya Mayaka FC. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Esukuru y'okwegeria oborundia bwe chigari ya Rocky Driving School nigo egokomanyia buna mbabwate obokoreri obuya ase ebirengo ao bi'oborundia bwe chigari nabo okwegera ekerengo gia A2, B1, B automatic, B professional, C light truck, D1 echio chire PSV, oborundia bwe chimatatu chia 14 seater, D2 PSV, oborundia bwe chibus, CE heavy trucks, F PWD chi'abanto bare noborema. Boigo mbabwate short courses chia BCD na B executive. Obuya bw'okwegera na Rocky Driving School mboria buna ebirasi biabo nigo bire flexible chingaki chiria chionsi oratake ase rituko. Nigo bagosomia omwaka omogima. Aborokia babo nigo bancheire nekeombe keria gekorigereria obosera bw'oborunde bwe chigari gia NTSA. Boigo nkwegera ore ase ensemo y'emesa, basic mechanics, basic first aid, na ayande amange. Batarere ime y'orogongo rw'Ogusii ase bare ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Market Plaza ere ang'e na Uhuru Plaza. Chinsagia chinde nigo chire aase emechie ya Nyakoe, ensemo ya Kioge Junction, naboigo ase omochie o Kilgoris. Mbabwate special offer bono ase baria bakorire ekerasi gia form 4. Moakere esimi omomanager Rocky Driving School. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nigo orenge mokia iga ndaikorera ndaki ebiasara na ababwatani b'ebiasara gocha ase egetaseni kia Ndizi TV. Togenderere gosanga amange inche ndemo Stephen Captain 001 torega togosanga nere Dennis Ayusa omworokia omonene head coach ase etimu ya Mayaka Foundation FC. Timanya ndake aro naki oratebe igoro ya ase chitimu chinyinge nchibwate ebitii abagosori mbaroro korende gokora abange bache ensemo ya training teri nyororo korende mwachete goetera Naki eprogramu mobwate goetera oboteneri, gokora more abagosori abange gwancha gocha ase training eye. Timanya matuko ki ekoba na naki oratebe response yabeire ase baria bagocha ase chitraining chiaino. Training major igo tobwate from Tuesday to Friday then eweekend twatenda omopira. If we have a match on Saturday, igo tokorest Sunday twaumerana again on Tuesday. So training ere from Tuesday to Friday then over the weekends because efixture nero twagenda erio. Naende chitimu chinyinge sana nchiaroro chigotwara chitraining korende kwanyora ndaki echi echinde konyora bagokora training coach taiyo pi gose management teri koba ororo during the week bakorora management ekere eweekend yaikire timanya aye buna ecoach ere trained ebinto ki biria ecoach gebwenerete yaba gegokora ase training week komokonya ase kwearigania ase rigendo yonsi arabare. Ritang'ani ntobwate what we call pre-season, okorarosie etimu kabisa yabwenera kwama gochaka eleague. Naende bono riria gwachakire eleague ogendererete buna okonya goaka kera omopira onye kwabwate eleague match eweekend, kwamanya kogenda goisaransa nse kwamanya korora ng'a what was the football problem yarenge ase omopira oria gwagete previous. Naende bono eywo yoka nabo egokoa egokoorokia ng'a ewiki eywo egocha ntraining ki obwate kobangera erinde motaranyore omopira oria ogocha. Naende mogoaka omopira oywo neba amwabua. Omochando mpaka okorete ki? Ore otokorora ng'a kero kende ng'a nabo mwanyonsi gori gose nisano lakini mwanyonsi bweyemo. Kwarora ng'a mwaka omopira buya you attacked well but you had a problem in defence. Maybe nabo onyore ng'a maybe you won that match but in possession mware goaka omopira ore omuya. Kwanyora ng'a now the new week eywo egocha igo bono your training majorly ego based on possession possession possession. So you must identify a football problem erio bono kwamanya kobanga amasoesi ao ye ewiki eywo egocha. Tobwate chikochi chinyinge sana, abande baria bakobwatia tobwate abo Pep Guardiola, twatwara Jose Mourinho, Mikel Arteta na abange oro. Korende aye buna ekochi norori oria onde kokong'usererete ande gosoa obokochi na inki gwanchete igoro ya ekochi eywo? Ritang'ani nigo ng'anchete Pep Guardiola oyio o Man City because he likes possessing the ball na inche also in my team possession is what I like. We want to nurture these, these boys erinde banyare korwa abande goaka omopira ande. Tari ng'a babere iga banye gotwakera omopira tonya kobua yaya. Ototagete baake omopira iga bagende torigie abande naende tokore ki? Torete. So inche Pep Guardiola is my mentor. I like him so much. Aya ndake kuna egento ekiya sana igo amang'ana a Mourinho totaeti. Park the bus. Okay. Yes. Ora sana bono toi toeche ase eligi mwasoa ndake ababeke ase eligi more bono eligi ya county league. Yabwate emechando yaye korende ase omoerio oye mwatang'anete ase epuli mwarenge, mokagenda ase chiplayoff moika ase chifainali, momere netimu ya Musora FC, egosori moitire. Ekero otebe igoro ye rituko erio. Ah, rituko eri nabo ngoteba ng'a in football it was my funny day in my life because a very special match etimu ere from zone A na zone B number one number one omopira normally igo obwenerete gochaka as from 4 before 6 igoerete lakini omopira oyio igo ochagete 5:30 First half we played 15 minutes, second half we played 10 minutes. So it was my worst, worst football in life because we lost 1-0 lakini mupira oyo tobangire ase enchera yarenge Lakini engiya. ase embura yatuete. Eh, embura yatuete. If it was me omopira oria igo obwenerete oche gotenena oche kobangerwa rituko ring'ao. Lakini because rende they wanted eligi ere, we just accepted twateba naki as much as we have qualified to regional league, there's nothing much tokonya go complain. Let's accept and move forward sai that gogosoa regional league will show them real that ng'a we were ready to participate in the regional league. Nimanyete korana na abisi ya Enkoyo FKF ase ecounty ya Kisii nigo bakorera buna ndake rituko eri korana na abisi ya FKF mobuita togeti timanya ndake gati ebi ebigwatebire nabio erete ndake bateba ndake ntwena na gekombe ase eng'encho mpira tobeti standard gose mwamerereti ebinto binde ebing'ao naende. No intwe ntwamerereti kende, boka abanyene baisaransete inse bakaba bakarigereria bakarora ng'a anyway that, that match was not fair for both teams. Bono tari ng'a intwe tweka. Etimu eria bono naroche ng'a there was no enough time chiakere mopira oyio, yaani mopangilio torenge ore muya. Bakarora ng'a because twensi nababui from zone A na zone B naende twaqualifyire gochii regional league, Nonya nebiegwa biria bono iga bakobienana equal because the prices chiuniform na ebesa babwate bakarwa equal, lakini bakarwa ng'a egekombe ekero ki mbakoenana ase eng'encho twensi nababui mopira oria twakire na ngaki chinde naende gochia kobanga because resources nchiarenge ororo, naki ekero bono bataenanete egekombe keria bagatigera abwo. Nimanyete rimocha buna erio ndake oria okobekerwa mono na abisi ntenenera mono mono abisi etenenerete ase ensemo ye county, nimanyete korwa ase county eye korende chitimu chinde naende nchiche chigosoa, chibare chimini league chinde gochia bosio. Timanya mbosemi ki boria oraye ande akabatendi ba FKF ande chise okorania eleague nonya. goeta kobanga chifainali. Bono ndatebe ng'a iga erabe buya mono riria babeire near to the to the main league, barangerie chitimu chiria chire chiqualified ase emain league, baisaranse nabarobwo babatebie egeochi gokorekana, babatebie chinsa, omopangirio, even the awards, babatebie even time chi omopira ogocha goakwa kera egento buya. Kwanyora ng'a rituko riria bono mogocha kogenda eleague, kera egento gokiebangegete onye na amang'ana a checking, amang'ana ya chikadi, igo bachegete bagakora. So obwamereri mbogochi koba ng'a oyo oretire omochesachi, gose mwakore, gose obwamereri bonke mbokoba oo. There will be no much wastage of time, because ekio nakio giachangiete mono nonya na omopira oito gochi gotenena. Because bateba ng'a mochesachi oyo tari oito, tari goaka, Oyobwate akorete ekadi. esystem, so it brought a lot of chaos whereby it was very shame lakini rende ase eng'encho intwe understand igoro omopira, tokaira ng'a ora ntwatagete bobe bobe ororo na omopira one okoreta obosani, amang'ana aywo akaera rende rituko eri rikaera buya. Twatebia twebange ase Regional League. Mwasoire Regional League, mwagokire naki kiarenge ekerenga gia timu ende yonsi egochaka ase County League, na ogosuka bosio na gosoa ase ensemo ya Regional League, mwasoire ime ya Regional League goikera bono, gose ekero monyesoete ande ake naki oratebe naki mwachaka ase Regional League goikera bono. Regional League ntwachagete but on a slow manner, tumekuwa tukicheza tukashindwa especially the first four matches we played very poor, eyio yarenge last year December. But as football you must accept result as a coach then kwarora where there is a problem kwenda gwaisaransa inse gwa plan another strategy lakini this year buna omwaka ochagete we have played four matches ntora lose even one we have drawn one and then won three so it means ng'a twachakire ase enchera ere engiya naende inde nekeene ng'a going forward we are not going to lose any match ntotochi go concentrate ase emepira yaito yoka erinde tonyare kore ng'a ntonyore maximum points tore ng'a if we can get a top position or number two. We qualify to the main league tore gose ntogende division two. Poor results ande akechi kwerora ekero eligi yare gochaka, chitimu chinga chinyinge chiria chigosoa ase eligi ya igoro, nore nonye etimu ya Shabana FC ekero yanyara koba gekorwa ase ensemo ya National Super League gosoa ase eligi ya FKF Premier League, yachandeka mpaka ore eringenete gochandeka ande ake gosettle ase eligi eyio, noche chiabo Luton chinsemo chiria chia English Premier League, tocha iga ntotebe ande ekero riria mwasoa, ebinto mbire mware gwesomia ebigeni ekero chigosoa chintang'ani chiachagete, mwana mbono mokonya kobinara. Yes, I can say even my players bange babo mbanye goaka league eywo, most of them bono tore the county league togacha nabarobwo, so that transition from county league to regional league nero yababere ekebarua ekenene sana, lakini we managed togaisaransa nabarobwo inse, we mentored them tokaongelesha tokawaambia this is a new league we have to change especially buna bono amazoezi mpaka torete of high quality of high discipline erinde tokanyara koba togotrain, na gekoera mono giatoreteire nonye na amang'ana twachakire kobua emepira. Mpaka twanyora echipointi twachire ase eposition ere engiya ase eligi. Nimanyete ekero mwarenge ensemo ya Kisii County League nigo mwabe mwa mobabekaine chinsemo ibere, ensemo ya pool A ere chinsemo chia Rora mono mono chinsemo chia Gucha, na ensemo ya pool B ebwatandeke ensemo ya Kisii Central. Korende bono mwaikire ase eligi ya Regional League, bono mokoenda chinsemo chionsi chiria mwange mwende ase County League, mwaenda mpaka Nyamira, timanya inki keria ekegeni mwarora goetera inwe koba experience ki keria mwanyorire koba Regional Regional League ase running yaye. ere tofauti na county league. Ndatebe ng'a regional league is the best league so far by now because even management yaye yabo iga ere igoro if you don't come on time igo okoegwa walk over and most teams they travel most aiga naende bono riria twagoka region county league twarenge chitimu chinke regional league tware chitimu 16 but county league twarenge chitimu nane. Bono kwanyora ng'a competition iga iga ere igoro mono, naende chitimu chire iga kera etimu getagete kobua, kera etimu getagete kobua. Timu tetagete komanya ng'a iga ere home gose iga ere away. So competition is very very high. Naende bono riria tware go travel within the sub county chiarenge Kitutu Chache South na North na Bonchari. So tware kogenda chi sub county isato chioka, lakini bo chi constituency isato, lakini bono iga igo togo travel Kisii county engima na Nyamira county engima. Bono even the budget kwanyora ng'a yakorire ki? Yakinire maybe double or thrice ase eria mwabwate yarenge before. Nimanyete goetera goikera bono iga naki abasani barobwo barure korwa ase etimu eye bachia chiligi chia igoro gati yabo ntobwate Adalbert Mogendi onyare koba gakorwa iga akaenda ase etimu ya National Super League etimu ya Gusii FC. Timanya gose naende ntobwate bagosori bande barure aiga na konda ase chitimu chinde. Yaya, bono because etimu eye nengeni yarenge, omochesaji twa promote noyomo, orenge Adalbert Mogendi akagenda ase etimu ya Gusii Football Club. Naende bono etimu eye igo yachagete very short gose obange mbaranyara koyemanya. Bono iga lakini ase niemanyete ng'a bono tore regional league, by the time togokora we will produce many players to other teams. Even I believe mbaro abange bare iga iga, bare nonya Shabana iga aria and they compete banyare nyare ko manage. So nimanyete ng'a kera egento nkebache ng'aki chiaye, it's a matter of time, ni koba prepare pole pole. So with time when we qualify maybe those coaches will come, wanaweza ona those players erinde barore ng'a banyare kogenda chirigi echi banyare koba bakobakonya. Mbaro baragani kobaikera inwe buna Mayaka FC ntobwate abagosori baragani basoe etimu eye ntobwate ande ake baria ababwatani be chigosori baragani goika chinsemo echi naki barabaikere naki ensemo ya emetandao inwe buna Mayaka FC. Ritang'ani ntobwate Facebook page ekorokwa Mayaka FC, ntobwate even our WhatsApp groups whereby there are fans and the people, ntobwate even our office ere bobe here in Kitutu Chache South, Bogeka ward, ntobwate office yaito ere ororo, nabo bagonyara gotochera naende bono oyogotogania mono intwe nabo tore amasoesi korwa Tuesday to Friday ase egetii kia Nyaore, nabo bagocha. Buna bono iga ewindow negoire we welcome players bare bare willing gotojoin, ende banyare gocha banyare korokia chitalent chiabo. Ng'a naki obwate gochia ase abatiotereri baino ba Mayaka FC? Amashabiki aito inche ritang'ani nkorabatebie ng'a mbuya mono, tiga batware oboremu ng'a etimu tobwate season eye in regional league we will make sure ng'a twacompetire twarwanire mono naende tonyare ko make sure ng'a etimu yanyore chipoint chisaine chinyare gotoira ase division two ekiagera etimu eye nebwate amaono amanene naende nebwate even plans chiokogenda even to national super league into the Kenya premier league. Nimanyete ekiomare togochia gokora naki ensemo tobwate kwemanyia amange igoro y'etimu ya Mayaka FC, kwagosoirie ase chiligi chinene, kwagosoirie ime ya National Super League, kwagosoirie buna omogosori goika Nationals, gwakorire ebinto ebinge ase ensemo ye chigosori, mbosemi ki boria orarue ndake ase omogosori okogosori bono iga? Ninki arakore ndaike ebirengo biria bia igoro na etani biria goikera aye buna omogosori ase ekero korenge omogosori? Inche buna narenge omogosori egento egetang'ani discipline mpaka ebe ororo, naende bakabwancha amasoezi. And you must be a player who listens to the coaches, oria ogoteberigwa egento naende oigwera naende okora. Players, coaches love players who play with instructions. When you play with instructions, because coaches have different styles of play, nabo onyore ng'a bono aye nabo okoigwana nabo ogofit orogo orogosuit what the coach wants. Because omopira oyo getakeire oake as you play you want to grow. So to be in any team, lazima obe omonto oko listen and o play with instructions. So any player first you must be very disciplined, you must attend training and you must listen to your leaders especially baria bare ase team nario oranyare gokina ogenderere. Eng'ana yao y'omoerio gochia ase baria bakorigeretie bono iga goetera Ndizi TV korwa omochakano mpaka bono iga, eng'ana yao y'omoerio nereri. Eri ngoteba ng'a mbuya mono, nabeire ngwaka omopira for many many years, naende bono namuire koba a mentor to the rest. So as myself as a coach, I believe to coach even greater teams, Naende bono okobatebia ng'a ande onsi ase 'nde ngokora egasi, onde bwensi orarore ng'a ninkore egasi in his team ase enchera ebwenerete, me am very ready and I've been promoting many teams where wherever I've been, Ichuni narenge ororo, I've been in Ema Moja, I was in Ititi, I've promoted it, Mayaka nayesukire naende bono iga, watch me I will play one season nko move nkogenda next. So for me I believe like I have all the qualities to be a coach. Komenta teams na konacha even players banyare kogenda even into greater teams. So onde bwensi orabe nonya omosacha korwa ase okoboko kwane oragende ase etimu, inde nobokeene ng'a bakabwenere ase etimu eria erabe akogenda. Mbuya mono na all the best ntobe togokowatch korora ngai oraike ase ensemo ya regional league na togente koba togosanga amange korwa chinsemo echi chia Nyaore grounds tobe togosanga nere Dennis Ayusa omoorokia omonene otebirie amange igoro ye etimu eye onde bwensi oganeti kwebwatani nero Ebisieri mbire gwasia ewiki ere bosio nimbaretere omogano bw'etimu eng'ao, omogosori omong'ao gose egosori eng'ao. Genda gotengera Ndizi TV aiga nobwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii.